сәлем жас тілек. Егер де сен азғана уақыттың ішінде ағылшын тілінен барлық тақырыптарды меңгергің келсе, мен саған нейроағылшынға қатысуды кеңес беремін. Мен нейроағылшын курсының қатысушысымын. Шынымды айтсам, бір айдың ішінде барлық тағырыпты меңгеріп шығу үш ұйықтасымда түсіме кірмепті. Алайда Қуаныш ағай менің түйсігімдегі мүмкін емес нәрселерді мүмкін етті. 12 сабақтың ішінде барлық тақырыпты қамтып шықтық. Онымен қоса үй жұмысы беріліп отырып, әрбір орындалған үй жұмысына сыйлықтар берілді. Қуаныш ағай бізге тек қана дәріс беріп қана қоймай, онымен қоса бізге білім шыңына жету үшін өзінің кітабын ұсынды. Бұл кітапта ұбытға бекітілген барлық тақырыптар қамтылған, және де олардың ережелері мен мысалдары да келтірілген, оны жаттау түрлері де жазылған. Ал енді жас тілек, саған тек қана сәт тілек, саған берер шағым ғана кеңесім, аз уақыттың ішінде онлайн курстарға қатысып, өз біліміңді шыңда.